Электрон тыхӕй раст пайда кӕнын хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн министрадты бӕрны цы кусӕндӕттӕ ис, уыдоны бюджетон хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕныныл. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон оперативон ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы бюджетон уагдӕттӕм хъарм дон ӕмӕ тӕвд чи дӕтты, уыдоны уавӕрмӕ ӕркӕсын. Сӕ куыстӕн сын ӕнӕмӕнг хъӕуы сӕрмагонд фӕстауӕрцгӕнӕн программӕ саразын. Алы министрад дӕр хъуамӕ зона хъармгӕнӕн иумӕйаг системӕйӕ, стӕй хӕдбар хъармгӕнӕнтӕй чи пайда кӕны, уыцы куыстуӕтты номхыгъд. Хъӕуы сӕ финансон ӕгъдауӕй бахынцын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр уынаффӕтӕ хӕссын. Тускъаты Таймураз ма бафтыдта Цӕгат Ирыстоны артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплексы кусӕндӕтты архайдыл сӕрмагонд къорды радон ӕмбырд райсом кӕй уыдзӕн, уый. Ӕркӕсдзысты дзы ивгъуыд аз газ ӕмӕ электрон тох куыд хардзгонд ӕрцыд, уымӕ. Ӕмбӕлгӕ министрад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд доклад. Амынд дзы уыдзысты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ юридикон организациты хӕстӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн республикӕйы цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон.